Lumayan. Oto. Kâo tŭ ni. Hah? Lih, lih. Oke, oke. Bacang, bacang. Iya, cak na. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur wơ̆t gai nao jơmpŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơdal hidayah wơ̆t gai, kông tam kơ pă lơpĭ ni, dan semiang fardu maghrib, kông sempurna ngă ti perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sunnah Nabi gai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah pă mlam ni lŏn akan hi bahas ataupun ya gơ̆ng kisah nabi-nabi ta, gai mlam ni akan tơmơ kisah Nabi Nuh alaihi salam. Tapi tơmŭ mơ kisah Nabi Nuh alaihi salam, lŏn khăn pơptal ataupun ni lĕ, pơgai thâo hadis sasa kông riwayat oleh Imam Bukhari, kông hadis ni sahih dan ni hâu dalam hadis riwayat Imam Muslim di dalam kitab Mishkah. Hâu sebut lah Nabi, yani, kana Abdullah ibn Mas'ud, yani, yudzakkirun nas fi kulli khamisin. Yani, ti zaman Rasulullah hâu hi wafat roh năn kơ Abdullah ibn Mas'ud ti antara sahabat rơbah Nabi năn kăt hâu pơptal ilmu, yani, yudzakkirun nas fi kulli khamisin. Yani, kăt hâu hi taklim ataupun pơptal ilmu nao pă gang kông păng ilmu năn găl-găl tơgai jip. Faqala lahu rajul, tadi antara tabi'in, yani gang kông păng Abdullah ibn Mas'ud năn, kăt hâu lai i bơ kăt lĕ, "Ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, law wadidtu annaka dzakkartana fi kulli yaum." Wahai Abdurrahman, yani Abdullah ibn Mas'ud, bơ săn jing kâo khăn pơgai hơ nao pơptal ilmu mă pơgai kâo ataupun pơptal kâo ngă taklim nao găl-găl mlam găl gai nao hâu wai o. Tơplo nao Ibnu Mas'ud kơ lĕ bơ, Abdullah bin Mas'ud kơ lĕ bơ kơ lĕ. Yani, faqala, "Ama innahu la yamna'uni min dzalik." Bơ săn jing kâo khăn năn nă, ôh hai khă kâo ôh. Bơ săn jing kâo khăn nă, maksudnya kơ lĕ, bơ săn jing kâo khăn kâo akan pơptal nao pơgai pă hơ. Kâo khăn pơptal găl mlam kâo hâu kơ ôh gai. Walakin, akan tetapi, wa anni an akrahu an umillakum. Akan tetapi kâo tơ sơnăng khia lĕ bơ săn jing kâo ngă, pơgai hơ ngă taklim ataupun tazkirah atau hakiki kông găl-găl mlam tơ ni, ñă ñă pơkŏn hơ ni thuñ. Thuñ hŏng ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Abdullah bin Mas'ud kơ lĕ bơ, anni, yani anni an akrahu an umillakum. Yani kâo huĭ phŏng hơ nao thuñ mơ̆n. Ñă năn ñă kâo khăn pơgai ta hăm mlam năn, găl tĭt năn ñă ta hăm mlam ngai jip. Wa anni atakhawwalukum bil mau'izah, kâo ni gip čăm pê wili ni, ti ploh, ti ploh, yani gip čăm pê wili ni, yani ngă ta mlam jip ni, đăm ƀai kơ gip čăm pê wili ni, đăm ƀai pơgai hơ nao păng nao hâu thuñ ôh. Huĭ kŏn hơ nao ngă găl mlam ta hâu thuñ, ñu nao ôh nao kâo gip čăm pê wili ni, pơgai hơ thuñ ôh. Tơplo nao kơ lĕ bơ kơ, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna biha makhafatas sa'amati alaina. Ya năn ngai ti zaman Rasulullah nao kăt hâu gip čăm mă pơgai kăt nao ñă năn. Đăm ƀai kơ, đăm ƀai lĕ huĭ kŏn hơ gang sahabat năn ñă thuñ hŏng pê wili. Ñă găl mlam đai huĭ đa kŏn tơ ni nă. Kơdang-kơdang gang kông mjai ni, masya Allah. Gŭm lŏn kơdang mjai găl mlam năn mjai. Mjai klao mông tơ eng kơ mjai, tapi Rang kông pang năn kơdang-kơdang ñu thŭn. Kơdang-kơdang ñu thŭn ñu năn ôh năn nă. Bơ săn jĕ trai grip čăm pê wili, ăt tlam hơtơt năn 3 gai, ataupun 3 gai, atau 4 gai lebih afdal. Khŏm lă kơ ni kah ibadat trai năn grip čăm pê wili tan lăn kơ hâu, kơ ni hâu tam ong ong nơ̆ng kơ kăt kơ hâu mjai lĕ. Ñă găl mlam đa nai, mnuih nai kơdang-kơdang ñu thŭn. Tơ năn ôh năn trai khăn ñu lĕ tlam hơtơt năn ñă 3 gai, 3 gai, 4 gai. Năn ôh năn trai ăt lĕ muzakarah ta năn kơ insya Allah. Tơ năn kơ insya Allah, trai hâu thâo lŏ yơh lăn năn mlam ni lăn ta sla, yơh lĕ ta lĕ bit, yơh kơ năn sai thŏ sla năn năn nă. Tơ khŏm usaha ñă sla. Năn rơmlơ̆k mê rien trai săt tĕ tong kisah Nabi Adam alaihissalam. Kisah Nabi Adam ni tĕ thâo yơh, mơ̆ng tlao mai, yơh čang, ti sa ñu al-jannah, jannah ni maksud lĕ Nabi Adam ni pô pơjing kơ ti tlam syurga. Mơ̆ng tŏ mai kơ pô pơtrŭn kơ mai nai, tŏ ti tơlŭn, tŏ ti tơlŭn ya, mơ̆ snang năn ya ba săng khai, săng khai lĕ pô pơtrŭn kơ mai tŏ ti tlam tơlŭn ya ni pơtrŭn ti daerah India, Hind, ti daerah India. Lŏ nao, hai kông pơtrŭn năn Nabi Adam. Tŏ mai kơ hai kông pơtrŭn tŏ ti Jeddah, yani Jeddah ni Hawa ti rơbôh Nabi Adam. Ti rơbôh Nabi Adam alaihissalam. Dan hâu pê wili kông bai bă kơ năn kông hăng hơtrai năn kông hâu mê tam kơ tŏ ti Arafah. Arafah. Yani săng khai, săng khai pơ ni rơmlơ̆k mê rien. Mơ̆ng tŏ năn kơ Nabi Adam ni ti antara tŏ hŏng tip sang năn, yơh lĕ tanda yơh lĕ lơkhah hŏng kâo, ti kơ tŏ hŏng kâo ni ti antara tip sang. Ñu čang hâu hai, Qabil dan Habil. Tapi Qabil ni ti antara ai. Tapi maksud ñu ni, ƀơi dong ni, yơh lĕ sem bơnai năn wă. Tapi rang kông ti antara Habil ni, rang mă hâu sa sem bơnai ôh tơ năn nao. Syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala ni, pơgai nao Qabil ni lơkhah hŏng Habil, dan Habil ni lơkhah hŏng tian rơbôh Qabil. Tơ năn nao, rang kông hasad, rang kông kơnong. Rang kông kơnong ni kơ Qabil, sehingga ñu pơmtai Habil, nư Nabi Adam. Ni năn nao kisah ñu čăp anet. Tơmơ mata Shish alaihissalam. Habil lai čăp mơ̆ng Qabil Habil mai ploh ñu čang kisah Nabi Shish alaihissalam. Di antara Shish alaihissalam makna ñu hibatullah, yakni ba'da an qatala Habil. Yakni Nabi Shish alaihissalam makna Shish ni hibatullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ganti pơgai, pơdal pơgai. Pơdal pơgai Nabi Adam ni alaihissalam ni hơtai mơ̆ng kơ Habil ni jao hơtian ñu pơmtai năn, Allah ganti pơgai Shish, mai ganti Nabi, năn ganti Habil bơ. Tơ năn nao ti antara hâu kisah kông ja Nabi Shish alaihissalam hâu lô ôh. Hâu lô ôh tơ năn nao, ti antara kông sebut năn qala Abu Dzar fi hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, Sơpiă-piă Allah Subhanahu, sơpiă-piă Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ni, "Innallaha anzala mi'ah sahifah wa arba'a sahaf." Yakni, gah Allah trŭn sahaf kông lơphian ja lơ năn, sahaf-sahaf ataupun thaim tông kitab năn, ngŏ lơngi mơ̆n năn, ñu čang 104 kitab. Dan trŭn năn čơpuh Shish alaihissalam ni 50, yakni Shish khamsin sahifah. Pơtô năn kơ, tơlơi tơmơ mata Nabi Idris alaihissalam. Apabila Nabi Idris alaihissalam ni, tơlơi thâo yơh lĕ Idris ni ngăn kơ năn Khunuf atau Ukhnuf bin Yarid bin Mahlail ataupun Mahlayil, hâu dua riwayat sebut. Mahlail ataupun Mahlayil bin Qainan bin Yanush atau Anush bin Shish alaihissalam. Nani sai selai ta mơ̆ng Nabi Shish alaihissalam. Dan kisah kông sebut mơ̆ng gơ̆ng. Pơkiăng nơ. Dan kisah kông sebut mơ̆ng gơ̆ng Nabi Idris alaihissalam ni hâu lô ôh. Yakni hâu dua surah mơ̆n kông sebut mơ̆ng gơ̆ng Nabi Shish alaihissalam ni. Neh, di antara ñu surah Maryam, pô sebut lĕ, "Wazkur fil kitab Idris, innahu kana siddiqan nabiyya, wa rafa'nahu makanan aliyya." Dan di antara suratul Anbiya, "Wa Ismail, wa Idris, wa Zulkif, kullu minas sabirin." Dan di antara sahih, hadis kông sahih gah năn, hadis riwayat Imam Muslim dan Imam Bukhari, sơpiă-piă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mi'raj nao lơngi, ƀai, nao ngŏ lơngi untuk nao mơ̆ smiăng năn. Dan hâu him jai khan lĕ, Nabi ni, Nabi Muhammad hâu tơm Nabi Idris, Tŏ ti lơngit yang kơpă. Wallahu a'lam. Tơrai mâo Nabi Nuh alaihissalam. Anai ta čŭk tơrai mlam anai mâo tŭ tơrai kông lăn djă bahas mlam anai. Gơ̆ng Nabi Nuh alaihissalam. Čang Nabi Nuh alaihissalam anai, hai Nabi Nuh alaihissalam anai. Tơrai akan hĭ ĭt silsilah Nabi Nuh alaihissalam. Čang Nabi Nuh alaihissalam anai bin Lamak, bin Lam ataupun Lamek, bin Lamek, bin Metusalih, bin Idris, bin Yarid, bin Mahlel atau Mahlayel, bin Qainan, bin Yanush atau bin Anush, bin Shish, bin Adam. Yang anăn rai, kăt anai kơ či sai slide čot čai mơ̆ng Nabi Adam, Nabi Shish ta ƀai lahut mai. Sehingga kăt anai kâo kăm slide Nabi Idris rai, čang. Anăn anai ƀă lĕ, kăm rai nư̆ čar Nabi Adam, Nabi kơ kâo kăt mai mơ̆ng anăn mai. Čang, tơl lĕ dalam hadis Sahih Bukhari nơ̆ng hadis mơ̆ng riwayat Ibnu Abbas kăt lĕ epă, kana baina Adam wa Nuh asyarah qurun kulluhum ala Islam. Ñu čang, di antara Nabi Nuh hŏng Nabi Adam alaihissalam anai ñu đŏk kơ pha či 10 čơmnuăn. 10 čơmnuăn maksud ti yao mơ̆ng pi anai Nuh bin Lamek sa čơmnuăn. Bin Metusalih dua, bin Idris klâo, bin Yarid pă, bin Mahlel lima, bin Qainan năm, bin Yanush tơpăn, anai kơjuh, bin Shish, bin Adam, 10 tŭ pih. Yao. Lamek, Metusalih, Idris, Yarid, Mahlel, Qainan, Yanush, Shish, Adam. Anai hiu nă klai bisa. Lam, anai, yap mă tŭng Nuh. Anai yap Nuh, Nuh anai mă. Nuh, Lamek, Metusalih, Idris, Yarid, Mahlel, Qainan, Yanush, Shish, Adam alaihissalam ñu. Ñu đŏk kơ mơ̆ng Nabi Adam hŏng Nabi Nuh anai, 10 čơmnuăn. Ñu anăn kơ ti sebut anai, ti dalam Sahih Bukhari kơ hâo sebut ñu anăn biă. Ñu anăn dalam silsilah kông hâo ti dalam kitab sirah anăn kơ ƀuh ñu anăn biă. Ñu anăn kơ kisah Nabi Nuh anai hâo sebut ti dalam Al-Quran lebih kurang ñu 10 surah. Lebih kurang 10 surah, di antaranya Suratul A'raf, surah Yunus, surah Hud, surah Al-Anbiya, surah Mu'minun, surah Syu'ara, Ankabut, Saffat, Iqtarabat, dan Nuh. Dan Allah Subhanahu wa Taala trŭn surah Nuh anai kơ mơyang kơ kisah Nabi Nuh ha sa surah. Tŏ ti dalam juzuk yang ke-28. Dan Nabi Nuh alaihissalam anai rai kơ či Nabi kông, yang iâu lĕ Nabi ulul azmi. Ulul azmi anai Nabi kông sơphăt phăt sabar. Di antara Nabi tŭng pih anai, kơ Nabi ulul azmi anai, pô pơngi lĕ Nabi ulul azmi anai sabar khăng yang rang. Di antaranya Nabi Nuh alaihissalam anai, kơ Rasul čơmngăo ƀiăng pih kông lebih sabar hŏng kaum rơbŏh ñu, kaum umat rơbŏh kăt. Dan anăn Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Dan ta mă kơ nge rơbŏh kăt, lăkăp rơbŏh kăt, nge rơbŏh Nabi Nuh anai nge kơ, ngăn kăt, Najiyallah, nge rơbŏh kăt anai, kơ pô pơslamat kăt mơ̆ng ia tăk čơmnuăn, kông tê thâo yơh kisah yơh lĕ, kơpal Nabi Nuh anăn kơ nge kơ rơbŏh Nabi Nuh anai kơ Najiyallah. Adapun yơh seperti kơ Nabi Ibrahim anai, nge rơbŏh kăt yơh kơ Khalilullah, Nabi tơrai Muhammad, Habibullah, Nabi Musa, Kalimullah, dan kai-kai anăn kơ Nabi anăn ta lăkăp-lăkăp ti ti nao. Kơ mâo mă kơ, ini maaf, tơgâo. Čuôl hăt. Bismillah. Slide anai khut sa. Năm. Tê ta, mơ̆ng pi anai khilaf kơ di antara ulama tawarikh, ulama sirah, kăt lĕ epă, kăt khilaf kơ di antara mô kông Nabi Nuh anai čang či sŏ arăng Nabi, tha kơ mô tŏ mơ̆, yua lĕ Allah sebut ti dalam Quran anai mô Nabi Nuh anai 1000 thŭn, suă 50 thŭn biă. Maknanya Nabi Nuh anai mô 950 thŭn. Adapun pô hŏm ta khan lĕ Nabi Nuh anai čang mô, yua lĕ čang či arăng Nabi, čang či arăng Rasul, ta mô tŏ mơ̆. Ya, ataupun Nabi tơrai Muhammad anai, tê thâo yơh, yua kơ mô 40 thŭn kơ čang či arăng Nabi. Tapi Nabi Nuh anai hŏ čơbai yơh. Di antara anai khilaf, mơtam anăn kơ lĕ epă, Nabi anai Ibnu Khamsin sanah, sơman anăn Nabi ñu mô lô anai, mô 50 thŭn, pơtŏ anai tŏ mơ̆n. Pơtŏ anai. Tam anăn kơ lĕ epă, 350 thŭn. 350 thŭn či arăng Nabi. Tam anăn kơ lĕ epă, kơ lĕ 400 tam 80 thŭn, 480 thŭn, 480 thŭn, ñu či arăng, pô trŭn kơ lĕ, pô kăt či arăng Nabi. Nuh. Mă tal ta kơ lkhang hai. Riwayat mta čong čong kâo, tapi lŏn mơ̆ gang kơ ya lĕ gang kơ sahih sat. Di antara ñu tiŏ Nabi Nuh ni ngăn balighah. Balighah tapi mta ngăn kai kai na ka riwayat kai kai ka. Tapi lŏn mơ̆ gang kơ masyhur na ngăn kat ngăn balighah. Ñu čang nư Nabi Nuh ni hâo pă gang. Ti sa ñu Kan'an. Dalam riwayat Ibnu Katsir sebut lĕ Jam. Tapi dalam ahli kitab sebut lĕ Kan'an. Adapun nư yang ketua ni, kini ngăn Sam, keklâo ñu Ham, kepă ñu Yafis. Nư Nabi Nuh ni pă gang. Di antara ñu Kan'an, Sam, Ham, Yafis. Adapun Kan'an ni mta khilaf riwayat ka lĕ Kan'an hŏ pia nư Nabi Nuh čang ôh. Pô pô sebut ti dalam Quran lĕ, gang kông ktang ti dalam ia năn, ñu ya kông Kan'an ni, kơyua Kan'an ni hŏ pia nư Nabi Nuh čang ôh. Kơyua lĕ balighah ni na tơlao mul khan Nabi Nuh ni hŏ tŏ pơsang plô hŏ lơ̆k ni ya. Năng o na na, Nabi Nuh phao mĕ tŏ mă, nư Nabi Nuh kông pơ̆t na na, hŏ ta klâo gang măn Sam, Ham, Yafis. Wallahu a'lam, tapi lĕ, dalam ni na pô sebut na, nư hŏ pă gang ni, dalam sirah na na, nư pă gang ni pia Kan'an, Sam, Ham, dan Yafis. Adapun Kan'an ni hŏ iman nao jơboh Allah Subhanahu wa Ta'ala tê thâo ya. Kat hŏ ti kene ktang ti dalam ia ti pia Allah, Nabi Nuh na iâu kat đaŏ đĭ hŏ, tapi kat hŏ đĭ ôh kat na bai kê na tuah čơpăn. Kene čơ ataupun hake kông lơpih klong, tapi hŏ selamat ôh. Nê, yam. Pi nê, lŏn mơ̆ riwayat balighah, balihah, nư tiŏ Nabi Nuh nê. Balighah, balihah, di antara ñu Wafilah, dan di antara ñu ngăn kat ngai năn Amruzah, dan di antara ñu Nahama. Nahama ngăn kat, tapi wallahu a'lam ngăn nai kông pia na, wallahu a'lam kơ năn srao čriu boh ti năn. Kan'an ni, pô sebut ti dalam Quran, Qala ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Wahai anư̆ kâo. Nabi Nuh laĭ pơ, wahai anư̆ kâo. Irkab ma'ana, đĭ mai hŏ sbĭ ăng kâo ni, wahai anư̆ kâo. Wa la takun ma'al kafirin, čuh ya hŏ tŏ sbĭ gang kông kafir năn. Tapi ñu hŏ bai či sebab lĕ, i năn, nah. Ñu čang phăt mông čơpăn, kene tăk jơmnun mai ploh na. Ya, ha pin lai đĭ ngŏ hŏ ploh na na, mơnuih kông tŏ ngŏ hŏ năn, kơ selamat. Ñu nao ti antara, ñu năn maka na, nư Nabi Nuh ñu tŏ ta Kan'an tê thâo ya, Kan'an năn ta ya. Tăk lăm ia. Tŏ na tŏ ta Sam, Ham, dan Yafis. Nơ ñu pơ na ka, ha pin lai Sam, Ham, dan Yafis na ta, ñu pơ na ka, băn ach, băn ta puč, sehingga bai mata sơman ni. Yang Sam ni, lkhang hai, lkhang salib. Lkhang hŏng salib, hâo tơpăn ƀô. Hâo pĕ tơpăn gang, nư na hâo tơpăn ƀô. Hâo tơpăn ƀô. Dan ngă pai ngia kăn lĕ Abul Rum, Abul Arab. Sam ni ngă pai ngia kăn lĕ Abul Arab. Adapun Ham mơ̆ kơ lkhang hŏng Nahlab. Kơ lkhang hŏng Nahlab, Ham ni. Tê năn nao kat hâo bai pia ma hâo tơjuh ƀô. Hâo tơjuh ƀô. Tiă tông Yafis mơ̆, Yafis kơ lkhang hŏng Arbasisah. Arbasisah, pia ma hâo 10 ƀô, tŭng pih kơ 25 ƀô, tơ tơnăm dunia ni, kơ bai ti năn mai. Adapun Yafis ni, kông ngă pai thâo, Ham ni, kông ngă kưn ñu lĕ Abu Habsyah, Abu Habsyi kon klĭ čŭ. Ham ni, lơpeh kưn ñu kơ kon klĭ čŭ. Adapun Yafis ni, mta bai tua Abu Rum, dan Ya'juj Ma'juj, Ya'juj Ma'juj, pia ong keturunan phong ni ya. Phong, kông ngă thâo lĕ. Hai Ya'juj Ma'juj, kông pô sebut ti dalam Quran, inna Ya'juj wa Ma'juj wa mufsiduna fil ard năn, kơ pia mông ƀô Yafis ni. Ê ta na ka, Sam ni tê ia na, tơpăn ƀô, hai mnơ̆ng Arab, ti sa ñu Arab. Ti tua ñu Jaramiqah, bangsa Jaramiqah, kơ klâo ñu Juail, kơ pă ñu Kurdi, kơ lơmơ ñu Ambat, kơ năm ñu Suryani, tơjuh ñu Ibrani, păn ñu Farsi, Farsi. Adapun Arab ñu bai čăt jơ̆ng klâo. Arab, ti sa ñu Arab Ba'idah. Ti sa ñu Arab ni pha jơ̆ng klâo kơ. Ƀô Arab ni pha jơ̆ng bai jơ̆ng klâo, ti sa ñu Arab Ba'idah. Ti tua ñu Arab Aribah. Yani Arab Ba'idah ni Arab sơman ñu kơ sơman kơ Nabi Ibrahim ni Arab Aribah. Arab Ba'idah, Arab kông tơlao mơtê. Adapun Arab Aribah ni, Arab Aribah ni, tê thâo ya mông, ya lĕ bơsăn yet kai thâo kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ni hŏ tiŏ dua orang. Di antara ñu Sarah hŏng Hajar. Tapi Sarah ni ƀai ômbô Nabi Ishak, kon Bani Israel lah. Tapi biă Hajar ni kơ Nabi Ismail. Tapi tơlao pin hŏ biă Arab ôh, tapi Nabi Ismail ni mơlkah hŏng kon ômbô Arab tŏ ti Mekah, tơlao ngă Bekah. Mơlkah hŏng ômbô Arab ni, ñu čang mơ̆ tơlao kom Arab. Dan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail ni gơ̆ pai ngă kăt Arab Musta'ribah, Arab biă Arab asli ôh, Arab asal ôh. Mơlkah hŏng kon Arab, ñu čang Arab Aribah nao. Adapun Jaramikah, ñu ni tŏ peng kơ Iraq, ti krong Mosul. Ti krong Mosul, ômbô oro Jaramikah ni tŏ peng kơ Iraq ti bơ, ti krong Mosul. Tê ta hên mat yơh. Ômbô Jail ni, Kailan, Irang, ômbô ni. Dan Kurdi ni kơ Irang nai. Ambat, biă mơ̆ng ômbô Lambit, Lambit. Suryani, mai mơ̆ng ômbô Suryan. Ibrani ni, Akbir. Dan čung tai ñu Faris, mai ômbô Farsi, Faris. Tê ta mơ̆ng Sam tê thâo yơh lĕ ômbô tŏng pin năn hŏ tơpăn, tiă tong mơ̆ng ômbô Sam. Adapun ômbô Ham bơ, ômbô Ham ni lĕ peh kang 10, 17, 10 kơ 17. Di antara ñu ômbô Asin, Asin. Ti dua ñu ômbô Alhin, ti klâo ñu ômbô Kut, ti pă ñu ômbô Kanan, ti lơmơ ñu ômbô Kipti atau Misrain. Ti năm ñu Zuwailah, ti tơjuh ñu Azanj. Adapun Asin ni kon nai kon ômbô Kusi. Alhin ni ômbô Kusi ai. Dan Kut ni ômbô Kut, Kanan ni ômbô Kanan. Dan Kipti ni bangsa Misrain ni mai mơ̆ng ômbô Kiptin. Dan kon bơni Zuwailah mai mơ̆ng ômbô Birkot. Dan Azanj ni mai mơ̆ng ômbô Ham, tapi pi ni nă Ham, Ham mơ̆ng pi ni nă ñu kloh riwayat. Ñu kloh lĕ thâo kơ kon Zanj ni mai ômbô ñu hŏ silsilah ƀai nă ta ƀai Ham ôh, ta ñu kloh mơ̆ng pi ni nă ñu thâo kon ahli sirah thâo čơƀai ôh năn. Mai Yafis, ômbô Yafis, tê ômbô Yafis, jơlan sebut ni lĕ, ñu kơ či Abu Rom, kon Eropa, kon Erop. Kon ni biă mơ̆ng keturunan Yafis, mai mơ̆ng ômbô Yafis ni. Hŏng Yakjuj Makjuj biă mơ̆ng ômbô Yafis ni. Ti sa ñu kon Turk. Ti sa ñu kon ômbô Turk. Turk ni sơmdao nă mơ̆ng Turk. Turk ni, Turki ni kơ jao ôh, kơnă lĕ. Ti sa ñu ômbô Turk. Ti dua ñu ômbô Asyaqalibah. Ti klâo ñu ômbô Ad-Dailam. Ti lơmơ ñu ômbô Asban. Ti lơmơ ñu Prăng, France. France. Plô nao, ta nă kơ Lumman, Lamman, ta nă kơ Sin. Sin ni kon nai, kon India, kon lô ni yơh Sin. Bơni Yak ni, bơni ni ni. Bơni Yakjuj Makjuj ni. Kon nă ta sebut lĕ, mai mơ̆ng ômbô ni, ñu ni tŏ ti ômbô ni, Yakjuj dan Makjuj. Ta nă kơ kon ômbô Yunan, kông tŏ pă, yua kơ ngăn Aristo kon kơ ni, kon Grek kon kơ ni, biă mơ̆ng ômbô Yunan ni. Ta nă kơ kon Barbar ni, Barbar ni, kon bơni kon kloh silsilah thâo ñu ni, thâo čơƀai, thâo lĕ ñu ni mai ômbô Yafis ataupun ômbô Ham ataupun ômbô Yafis, kon ahli sirah thâo čơƀai ôh. Nŏng kon Turk, tăn kon Turk ni pha čang sơmlan. Kon Turk nă, kon Turk ômbô Turk ni pha čang sơmlan. Di antara ñu kon Kipjak, kon Tatar, kon Mongol. Kon ni kon Tatar ni kon Mongol, kông sơman kơ tê thâo kisah kon Mongol, mơ̆ng sơman Syekh Ibnu Taimiyah kơ phiăn pơčang kơ kon Tatar ni, kon Mongol, kon ni nă. Kon Khalashkiyah, kon Gos, mơntŏ mă kơ kon Gur, Al-A'lan, Al-Syarkah, Al-Askasi, hŏng Ar-Rus. Ni sơmdao kon ômbô ni, mai mơ̆ng kon Rusia ni, kon Rusi ni. Mai mơ̆ng kon ômbô Turk ni kơ, kon makna ñu kon Turki kơ mơ̆ dalam ômbô Turk, kon Rusi ni kơ mơ̆ dalam ômbô Turk, dan kon Mongol kơ mơ̆ dalam ômbô Turk kơ. Mai Asyaqalibah, mai mơ̆ng ômbô Al-Ashkanar, Ashkanar, mơntŏ mă kơ Ad-Dailam, mai mơ̆ng Madzai, ômbô Madzai, Azban, Masyah, tŏ mă kơ Prăng, Prăng ni mai ômbô Tubal, Prăng ni mai ômbô Tubal. Mai mă kơ ča kơ ômbô kơ Lumman ni, Lamman ni kơ mai ômbô Tubal lơi. Kon sin ni, ni ya. Sŭp đa nơ̆ ngŏ Sini bin Mangguh. Kon sin ni nă, kon lô ni nă. Kon sin ni nă mai mơ̆ng ƀô Sini bin Mangguh. Kan Yakjuj Makjuj ni, kơ mai mơ̆ng ƀô Mangguh. Pi ni ya kông lăm phiăn, kơ ni pai kơtap, kơ ni phiăn pai fatwa oleh ulama. Ulama dalam fatwa Lajnah Ad-Daimah, kơt kha kông ngă sô lĕ Yakjuj Makjuj ni tŏ pi nai. Yakjuj Makjuj ni tŏ pi nai. Ta kơt člai mơ̆ng pi năn kơt khan lĕ Yakjuj Makjuj ni tŏ dalam plai lô. Wallahu a'lam tŏ pi nai thâo, tapi lĕ dalam ahli sirah lĕ Yakjuj Makjuj ni ulama ya di antaranya Syekh Utsaimin kơt khan lĕ tŏ lăm plai lô. Tapi bơsăn ñu trai ĕ silsilah mơ̆ng pi ni ni, Sin bin Mangguh. Sini bin Mangguh. Dan Yakjuj Makjuj ni kơ bin Mangguh kơ, kon ƀô Mangguh ya kơ. Wallahu a'lam adakah Sini mơ̆ dalam krom kông Nabi, Allah sebut lĕ Yakjuj Makjuj. Atau ya pơ nă thâo thâo tơ lĕ ñu ni ƀô Mangguh ya kơ. Ƀô Mangguh makna ñu gah kơ mơ̆ plai tơngă ƀă lô nă thâo kơ ya pơ, wallahu a'lam. Dan Yunan ni, kon Yunan, Yunan ni akan pơčah nă jing klâo kơ. Kon Liton, Igrik, dan Kaitami. Kon ni akan pơčah nă kơ kơnao deh. Mơtal ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut, "Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanah illa khamsina ama, fa akhadhahumut tufan wa hum zalimun, fa anjaynahu wa ashabas safinah wa ja'alnaha ayatan lil alamin." Surah Ankabut. Jang Allah Subhanahu wa Ta'ala ni trŭn Nabi Nuh, yakni pơai Nabi Nuh ni, ñu či hơgah Rasul ni, samrăp dakwah kaum rơbŏh kơt ni, kơt tŏ tơngŏ ƀă lô ni, alfa sanah, 1000 thŭn, suă 50 thŭn piă, makna ñu tŏ 950 thŭn. Fa akhadhahumut tufan, maka hơtai nă Allah hô hi, pơai ia jơmnôn pơkơtơ̆ng kơmtai kon ñu klă desa kơ, wa hum zalimun desa phŏng ñu, ñu zalam nă jơ̆ng pô Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông Nabi Nuh tơ khŏm dakwah yơh, tapi ñu pô tui ôh. Tơ nă fa anjaynahu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala hô hôi pơselamat Nabi Nuh, dan wa ashabas safinah, dan gang kông đŏ, gang kông đĭ hŏ Nabi Nuh tŭng pih. Wa ja'alnaha ayatan lil alamin, dan kơ jing ñu năn kơ či ayat tanda-tanda samrăp alam. Ayat kơi pô lĕ, "Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, faqala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, inni akhafu alaikum adzaba yaumin azim." Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hô pơai Nabi Nuh samrăp nă dakwah kaum rơbŏh kơt. Maka Nabi Nuh hô lĕ ƀơ, faqala ya qaumi i'budullah, wahai kaum rơbŏh kâo ibadat wă nă jơ̆ng pô Allah tŏ kâo čuh kon yang, kon kĕ nă ibadat nă jơ̆ng pô Allah Subhanahu wa Ta'ala wă. Tai năn nao, kơt lĕ ƀơ, inni akhafu alaikum adzaba yaumin, kâo ni huĭ dalam ta kơ sa Allah plĕ azab nă jơ̆ng pô phŏng hơi. Mơ̆ mơ̆ng pi ni. Ƀơ ni mlŏng kla. Mơ̆ng pi ni, dalam riwayat, khăn thâo lĕ, trai akan hi săp sam gơ̆ng hŏ Nabi Nuh hŏ ƀăng. Jang qala Qatadah di dalam tafsir Ibnu Katsir hô sebut lĕ, hŏ Nabi Nuh ni kana tulahu salasumi'ah zira. Maka pơtui hŏ Nabi Nuh nă 300 zira. 300 zira ƀơ tui hing khia nă wă 130 măt. 130 măt. Zira, 300 zira nă sơmô lơpeh kơ 130 măt. Kông pơtui ñu nă. Kông pơtui ñu lơpeh kơ 130 măt ni. Bơsăn či trai iĕ wă, pơhel pơtui nă trang ƀal tơ ni. Trang ƀal tơ ni. Dan fi irdihi khamsin, dan pơkăt ñu nă 50 zira ni sơmô hŏng 50 măt. Pi ni. Yơh. Ni. Ni jang 130 măt, kan ñu 22 măt. Kan ñu nă. Kan hŏ Nabi Nuh nă 22 măt. Ni jang hŏ Nabi Nuh ni ƀơ tŏ dalam tafsir Ibnu Katsir Qatadah nă lĕ hŏ ni nă tui ñu nă 300 zira nă sơmô ñu 130 măt, dan pơtui ñu nă 22 măt. Pô plŏ ni, ti dalam ni nă kơ kon kitab Injil, kon Bible ni săp đai nă kon Injil, kon Nasrani nă, kon Kristian ni kơ hŏm jai, kisah Nabi Nuh ni nă. Kisah Nabi Nuh ni kơ hŏm jai. Kisah Nabi Nuh dalam sebut di dalam kitab Injil, yakni ƀơ Angli ñu Bible. Bible says, protect Noah, his family, and fear of every animal species on earth. Yakni Nabi Nuh ni hô hi pơslamat kaum rơboh kơt ni, his family ni, ialah krusa rơboh kơt ni, sơpi hŏng čim pơgơ̆m. Ku ku năn samrăp ƀĭ đĭ hŏ Nabi Nuh. Bible Genesis, tơlơi jilid ñu ni ha, jilid 6, tơmpua ñu 14 ta 16 ni kơt lĕ apa? Dalam kơtap năn kơt lĕ, the ark is to be 300 cubit long, 50 cubit wide and 30 cubit high. Ñu lĕ apa dalam kitab Bible Injil ni. Ñu lĕ pơtui năn samơ̆ hŏng 300, yua sơpŭt kơ ta dah sơpŭt ñu lĕ 300 hasta năn ha, 130 măt năn, dan pơkan ñu năn 50 zira năn, samơ̆ hŏng 22 măt dan glông ñu năn 30 zira, 30 zira. Ti dalam kitab Taurat wơ̆. Ini mơ̆ mơ̆ng kita kene bahasa Indonesia năn. Alkitab Kejadian. Kejadian ni kitab pŭng tlao năn kitab Taurat ni ñu ta phao hŏng klao. Ini kitab ni kitab sơmdai năn kitab tlao. Jôsua, jilid ti 6, tơmpua ti 25 ni, ñu lĕ apa? Bahtera ini berukuran 300 hasta panjangnya, 50 hasta dan 30 hasta tinggi. Sơpŭt yua kơ, sơpŭt yua kơ, kông lăn mơ̆ mă ni, ialah, walaupun ñu ta sah, khilaf kơ, tapi tơkai mơ̆ kông ialah, dalam Quran kơ sơpŭt, ti dalam Islam tai kơ sơpŭt, ti dalam agama ngai kơ sơpŭt, ti dalam, ialah, Injil Taurat kơ sơpŭt yua kơ, khăn ialah, kisah Nabi Nuh ni, hŏ pĕ ta Islam tai, găp jai nă. Hŏ pĕ Islam tai. Bahkan kon Injil, kon Kristian kơ ñu thâo mơ̆ng kisah Nabi Nuh ni gai. Tang kon Yahudi kơ ñu thâo gai năn. Ti dalam kitab Vedas, kon ni kon agama India. Kon, ialah bahasa Melayu ñu iâu kon Buddha, kon phĭ, kon kơ ni kon agama India ni. Kon ialah kon Preh Put ni, kon ñu ni nă. Ti dalam ni Vedas atau Matsya Purana, ti dalam kitab, ngan kitab rơboh ñu, ñu lĕ apa? Swayambhu Manu lơkah hŏng Saturupa. Khăn hŏ đei lĕ kơ. Swayambhu ni, Manu ni, sơmdai năn gŏ Nabi Adam. Ngan kisah, ngan ñu ni nă, kông hŏ sơpŭt ti dalam kitab phŏng ñu ni nă, dalam kitab, ialah agama phŏng ñu ni, ñu iâu Nabi Adam, tai ñu iâu Nabi Adam. Ñu iâu lĕ Swayambhu Manu, ñu sơmdai năn gŏ Nabi Adam, tapi Nabi Adam ni lơkah hŏng ñu lĕ, ñu Hawa ñu lơkah hŏng suă pĕ mơ̆ng gŭm ai, suă mơ̆ng tlang samơ̆. Hawa ni suă kene jang mơ̆ng tlang, tlang sŏ Nabi Adam. Tai năn nao, hơtai mơ̆ng lơkah mĕ ploh. Hŏ nư̆ mơ̆ng mai, silsilah ta mai, mata saman Vaivasvata. Vaivasvata ni kông kisah ñu sơpŭt mơ̆ng ia jơmnŏn nă, Vaivasvata ni. Kông dalam kitab ni ñu mơñai lĕ apa, Vaivasvata ni ta mơ̆ng silsilah nă, kene Swayambhu ni ploh nă, Swayambhu Manu ploh, mĕ ta mata. Vaivasvata Manu. Ploh nă ploh, gai sa năn ñu nao, ñu khăn nă gao ƀă ñu tơti, kene ia. Ploh nă ñu mta kơ, iâu kơ kan nă tơgai, kan nă tơgai, mai khan ñu lĕ, tŭn ya ni akan ñu kơtang, ploh nă ñu mơ̆ kan, mơ̆ kơ nao, ploh nă gơ̆ng ni ta nă kơ, ñu lô tơgai kuasa ñu. Ploh nă ploh nao. Gơ̆ng ñu ni, ialah untuk pơslamat ñu hơtai năn kơ, slamat mơ̆ kan năn untuk, ialah khăn kai Vaivasvata ni pơslamat kaum kông tŏ sơmăn năn khăn, maksud năn khăn ialah gơ̆ng Nabi Nuh ni, kisah Nabi Nuh ia jơmnŏn ia kơ ni, ñu sơpŭt ti dalam kitab, kon Kristian kơ sơpŭt, kon Yahud kơ sơpŭt, kon kene agama India Preh Put ni kơ sơpŭt, dan Islam kơ sơpŭt kơ, pă mơ̆ng pih hŏ sơpŭt mơ̆ng pih. Ñu năn mleng ni kon thmăl kon kơ, wallahu alam. Ñu năn sơpŭt ni Al-Quran, ti tua ñu kitab Kejadian kon sơmdai năn kitab Taurat, dan Holy Bible, kon kitab Kristian, dan ni kon agama India. Ni gŭ phiên, ta iĕ thâo ni, kon agama India. Tê ta hŏ Nabi Nuh. Tê ta sơngka lĕ hŏ Nabi Nuh ni, ni ču, wallahu alam thâo rai pơ nă. Tapi lĕ mơ̆ gŭ phiên ni, tơmai lĕ kon khan lĕ hŏ Nabi Nuh ni, ni tŏ i pơ kơ i pơ, tê i nă. Tê antara ñu hŏ Nabi Nuh ni hŏ klao čon. Hŏ klao čon. Čon ti sa ni samrăp binatang thom đa, čă binatang hô čea hô kê ôh nê, yua kơ lơmưn, yua kơ kê nê nê, tŏ čon la pih. Kơ nê, čon ti sa. Čon ti dua nô samrăp kơ Nabi Nuh, nô peh kơ ñu 83, 90 ƀôk nư, gum eng klâo gang kơ ñu 83 gang, ta riwayat kơ khăn lĕ 70. Khăn lĕ 70. Tơ mơ̆ kơ, čon ti klâo nê, kon hô čea, tŏ čon ngŏ gang pih, kơ nê. Dan pơtui ñu, tơ iĕ nao klâo tâo, hasta nê smô hŏng 130 mét. Dan 50 kan ñu, smô hŏng 22 mét. Dan pĕ nê, ya, kê nê, čă klong ñu smô hŏng 30 hasta nê smô hŏng 23 mét klong ñu. Klong ñu nê smô hŏng 23 mét, pơtui ñu nê 130 mét, dan kê nê kan ñu nê 22 mét. Tơ ta nê, pĕ nê lơ̆m riwayat mơ̆ng Ibnu Katsir mơ̆. Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Katsir nê ti dalam surah Hud, ti dalam surah Hud ayat 37. Kông kăt mơ̆ mă nê ti antara Imam At-Tabari, jadi atau kata ti antara ulama kata set, tapi riwayat nê kăt lĕ pơ asaran ghariban nê ră hadis kông nê ră čơmlai asa kê kăt mơ̆ mă nê kon ahli kitab ngăm ya, hŏ pĕ Nabi ti ngăm ya ôh. Kon ahli kitab ngăm ya kisah nê nê. Ñu čang mơ̆ng hadis Ali bin Yazid bin Jad'an. Mơ̆ng hadis Ali nê, Yazid bin Jad'an nê, mơ̆ng Yusuf bin Mahran, mơ̆ng Abdullah bin Mas'ud. Ñu laĭ pơ annahu qal, qala al-hawariyun li Isa ibni Maryam. Kon hawariyun, yakni seman mata seman Nabi Isa nê, kon hawariyun umat Nabi Isa nê, kăt hô laĭ nao mơ̆ng Nabi Isa, kăt laĭ pơ, "Law ba'athta lana rajulan syahida safina wa fahaddathana anha." Ñu khăn pơgai Nabi Isa nê pơđai ti antara kaum rơbŏh kăt nê pơai nao kpă tuah, kpă tuah čơpăn hŏ Nabi Nuh nê nao kơng tŏ nai. Khăn pơgai ti antara phŏng ñu nê nao tuah. Nao tuah iĕ, plŏ nai ñu nao tuah ƀôh pơai ñu khan kâo, khan kon tơgai iĕ. Tơdah nê nao, Nabi Isa nê kơtŏ, plŏ nao, kơtŏ plŏ kăt păng plŏ kăt laĭ pơ. Qala fantalaqa bihim hatta ata ila katsib. Hơtai mă kăt kơpă kon kaum Nabi Isa nê nao kpă tuah pĕ. Hơtai mă kăt nao tal hơkê nê ngă iĕ tuôl čuah hơsal pĭ. Tuôl čuah hơsal pĭ năn. Min turab, kăt kơ hô mơ̆ čơpăn lŏ čuah mơ̆ng kơnai năn, kơpŏk mơ̆ lŏ čuah năn. Fa akhadha nê, kê nê fa akhadha kaffa min dzalik at-turab bi kaffihi, kăt pŏk čơpăn lŏ čuah năn kô̆ mai. Kăt iĕ lĕ, kăt mơ̆ hŏng tơngan kăt, kăt suai laĭ pơ, kăt lĕ, qala aturiduna ma hadha, kăt suai lĕ hơkê nê, hơ thâo ôh, hơ thâo lĕ hơkê nê. Lŏ nao kăt laĭ pơ, kon ñu čơlai Allah wa rasuluhu a'lam. Ñu lĕ čơlai hŏng ñu lĕ, hŏ ta Allah ta Rasul mơ̆n kông thâo năn. Ñu laĭ pơ, hadha ka'b Ham bin Nuh. Nê kơ či đan lĕ, ñu lĕ či wơ̆t čŏng krao, nê đan lĕ rơbŏh Ham bin Nuh. Lŏ nao kăt laĭ pơ, hơtai mă, qala wa darabal katsib bi asa, hơtai mă Nabi Isa nê hô hĭ tong ngŏ čơpăn tuôl lŏ čuah năn nê. Tuôl lŏ čuah nê, mơ̆ čơpăn glông kăt nê, čơpăn kơ čư kăt nê tong nê ngŏ, čơpăn năn tuôl čuah nê plŏ. Hơtai mă, qum, kăt laĭ pơ qum bi iznillah, hơ pĕ mă, hơ tăng pĕ mă hŏng izin rơbŏh Allah. Lŏ nao, hơtai mă fa idza qam yanfaddu at-turab an ra'sihi kăt, ya lĕ, Ham nê pĕ mă năn nê, pĕ mă hŏng keadaan tơ guh ƀu guh kê nê, sang lŏ čuah ñu tong kơ năn nê. Tơdah năn nê, kăt lĕ dalam keadaan qad syab, ya lĕ dalam keadaan tŏ nê neh nê, tŏ syab, syab nê, syab, syab nê neh. Qala lahu Isa alaihi salam, "Hadza halakta, adakah hơ mtai hŏng ñu nê yơh kê?" Mơ̆ng sơman năn nê, hơ phŏt mơ̆ng năn ƀă hơ sơmai mtai hŏng ñu nê yơh kê? Qala, "La, walakinni mittu wa ana syab." Hơpin laĭ pĕ, hơpin laĭ, ya lĕ mtai năn nê, hơpin tơ guh ƀu nê, dalam keadaan tha. Ñu tha, hơti nê maksudnya ya tha, tha plŏ nê plŏ nê, Nabi Isa nê ƀôh tha nê, kơ suai lĕ, adakah hơ mtai hŏng sơbiă hŏng tha nê yơh kê? Lŏ nao, ñu čơlai mă lĕ, ñu lĕ hô pĕ ñu mtai nê tha ôh, tapi mittu syab, ñu nê nê, ñu tŏ, ñu sơnăng khe, walakinnani zanantu annaha as-sa'ah, ñu lĕ, ñu sơnăng khe lĕ. Ñu tŏ sơnăng khe khăng đai lĕ, tal ngai kiamat yơh. Ñu tal ngai kiamat sehingga ñu sơnăng sơnăng nê, nê ta ƀu ñu teh tha čang ñu tha nê, ƀă ñu mtai nê nê. Lŏ nao, ñu lĕ ñu smô ta ñu nê tŏ nê neh mơ̆n nê nê. Lŏ nao nê, Nabi Isa kăt laĭ pơ, ñu lĕ haddatsana an safinah Nuh. Ñu lĕ hơ mjai khan kơ mơ̆ng safinah, mơ̆ng hŏ Nabi Nuh nê, ñu pơ hơ mjai khan kơ săt yơh. Ta hŏ ñu nao pơkăn đô nai, kĕ đô nai, kĕ đô nai nơ. Ñu khăn nai pơ, kana tuluhu alfu zira wa mi'atai zira ñu lĕ. Khua nao tui ñu nao 1200 măt. 1200 zira. Wă nai lăng nô khe pơ, wallahu a'lam, wă nai khua nao lĕ či ha sa hadis. Tơ tơlam tafsir Ibnu Katsir mơ̆n nơ. Wa arduha sittumi'a zira'atan, khua nao pơkăn ñu nao 600. 600 zira. Wa kanat salasu tabaqat, ñu khăn ñu lĕ ñu nao hŏm ta klâo čon. Klâo čon hơtai mă, fa tabaqa fiha ad-dawab wal furush, čon ti sa ñu khăn ñu lĕ ñu ta čim pơnatang, lơmong nao, ñu ta kĕ nao, kĕ nao, nơ nơ. Hơtai mă, čon ti dua nơ, mơñai mơngơ̆ng, čĕ manusia. Tan čon ti klâo nơ, čĕ čim. Falamma kasara al-awras ad-dawab, hơpin lai čon ti sa nơ, čon ti sa nơ nơ, ñu hai čon ti sa thŏm đa čim ñu tŏ ngui nơ, ñu eh nơ, ñu iu nao, kĕ nao, ñu eh ñu kô. Ñu eh tŏm lah, ñu tŏ hai nơ tŏ eh ơi pơ tê nơ nơ. Kơ lai pơ, auhallahu azza wa jalla ila Nuh alaihissalam, Allah hôi pơđao Nabi Nuh alaihissalam năn, an aghmara zambul fil. Ñu lĕ, pơkă hơi nao kaih mơ̆ng pi lakâo kơ nai, lakâo kol, lakâo kơ nai, akĕ fil nai. Păng sa čăm. Lơmơn, đăm rai, đăm rai. Lơmơn. Pơ nao kaih mơ̆ng pi lakâo, lakâo lơmơn năn. Lơmơn năn, pĕ faghamarahu hăp dai mă, lơmơn năn pĕ nao plo. Ñu mui plo. Fawaqa'a minhu khinzir wa khinzirah. Hơtai mơ̆ng ñu lơmui ñu pĕ čim tua trai ta tơnao tơnai năn ñu pui tơnao hăng pui. Pui pơnai đăm ƀai mă ƀơ̆ng čơpăn eh, eh, kông plang plak, gĕč gĕč năn nao. Hơtai mă kơ năn. Fa aqbala alal ard, falamma waqafa, hơtai mă năn, hai ñu tŏ năn ñu ta kâo. Hơpin lai kâo năn, ñu tŏ năn, ñu tŏ pơngi, ñu tŏ kil kơyâo năn, ñu tŏ kil tơlai năn, kĕ nao năn nơ. Allah pơai bơ, Allah pơai nao. Kơ nai, Allah hôi pơđao Nabi Nuh nơ, adrib bi ai, baina ainai asad, pơai Nabi Nuh nơ, nao tong tuah lơmong, tuah lơmong, lŏ tong ñu čŏ. Ti antara ƀŏ lơmong nơ, nao tong ñu čăm ƀŏ lơmong nơ nao. Hơpin lŏ tong čăm ƀŏ lơmong nơ nao, tơbiă mai, tua trai ntri, tua trai ntri, ntri trŏ, tơ ntri pơnai, mă čăp, čơpăn tơkâo, tơkâo nơ ƀơ̆ng. Năn. Fa aqbala, faqala Isa alaihissalam, hơtai mă hơgơ̆ nơ čăp hơbiă nơ yơh. Hơtai mă Nabi Isa nơ khăn lai pơ kơ, kaifa alima Nuh annal bilad qad gharqat. Yua pơ gơi kông Nabi Nuh ai thâo lĕ plai kơ nai akan hi, yua lĕ tăk jơmnôn akan hi kơtơ̆ng nơ hơi tha, Nabi Nuh nơ, ñu ai pơ ai thâo nơ, thâo lĕ akan hi kơtơ̆ng. Ñu lai pơ kơ lĕ Ham nai, Ham Nabi Nuh nai ñu khăn lai pơ. Nabi Nuh nai pơđao gurop, hôi čơpăn pơđao sat kơač nơ, nao i i, hơi nao čai i i, ta hŏng perintah Nabi Nuh nơ, nao nơ, hơi nao čai i, ta lâo nai nơ, hôi tăk jơmnôn yơh. Ta ñu nao nơ, ča gurop nai, ñu nao čơpăn sat kơač nai, ñu nao plo nơ, ñu nao ƀôh čơpăn kơ nai. Mơjăt, mơjăt pŭ, pŭ nơ. Pô ñu nơ kơ hôi trŭn ƀơ̆ng čăm pi mơjăt pŭ, pŭ nơ nơ ñu wai. Ñu wai ñu hôi tơlŏp mă wơ ơ. Hơpin lŏ ñu tơlŏp mă wơ ơ năn. Nabi Nuh nai kơnong, pơđao nao plo pơ ñu lĕ hiu perintah, kông Nabi Nuh pơđao ñu nao ñu hôi mă wơ ơ ñu kơ hên mă. Nabi Nuh pô kơ ta dua hăng pô pơ pô nơ čă lă năn pơ ñu. Sehingga manusia nơ pơmoh ñu ñu. Ñu năn ơ nơ. Čim sat kơač nai, kơač ñu hai mơ̆ kơ gong ñu, ñu tŏ, ta krŏm ñu, ñu năn nơ, yua weh ta mă ta sơman ngal ngai nai, pơ nai hadis gharib mơ̆n nơ nơ. Mơntŏp mă kơ, Nabi Nuh hôi pơđao, summa ba'asal hamamah, hơtai mă Nabi Nuh nai, hôi hi pơđao, čim kơ nai, rơlok nai, čăm thê kơ. Tơkao, tơkao. Hơtai mă Nabi Nuh hôi pơđao tơkao nao hơbang. Hơpin lai tơkao ñu nao, faja'at biwarqin zaitun biminqar. Hơpin lai tơkao ñu nao, ñu nao čơkong čơpăn la zaitun nai, la zaitun hŏng čơbui rơbôh ñu, hŏng čơmpuh rơbôh ñu, tan nao kơčao mơ̆ lâo nơ nơ hŏng lĕ rơbôh ñu. Maka pin nơ Nabi Nuh thâo lĕ lâo nai akan hi kơtơ̆ng hŏng ia, ia jơmnôn. Hơtai mă kơ, qala fatuqaha khitrah fi unuqiha. Nai, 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 nai. Wa da'a, pơ hơtai mă ñu tơlŏp mă wơ plo nao. Nabi Nuh nơ, năm yom ñu, đa sa kơ ñu, ñu tui perintah Nabi Nuh. Nabi Nuh kơ dua pơ ñu nai, manusia, năm ñu, tan selamat, tan kai kai nơ kơ. Hơtai mă krŏm umat Nabi Isa nai, kon Hawariyun nai, ñu pih tai ôh. Ñu laĭ nao čơmpuh Nabi Isa laĭ pơ, ñu laĭ pơ, "Ya Rasulullah, ala nantaliqu bihi ila ahlina, ila ahlina, fayajlisu ma'ana, fayuhaddisuna." Ñu khăn mơ̆ Ham nai nơ, Ham pin nô tal mong ñu nơ. Hă? Hă, tơkâo mong pang yơh hôi tha nơ̆ng ơ. Hă? Anăn tha, pơ ñu 2 mông, pih tê. Ñu čang kaum Nabi Isa anei lĕ khăn prai Nabi Isa anei ba hăm bi Nuh anei nao mơ̆ng bi lăm pŏk plai dê. Ñu čang ƀơ săn jĕ drei iĕ anăn Nabi Isa hŏng Nabi Nuh anăn đoh ka atŭng. Nabi Isa pluh anăn Nabi Muhammad yơh. Pô ñu anei ñu ƀai čĕ khăn ba Nabi, hăm bi Nuh anei nao tơm mơ̆ng tơlăm pŏk plai, pô prai hăm bi Nuh anei mjai mơh, hơkĕ mnơ̆ng sơnăn Nabi Nuh anăn. Tơl anăn Nabi Nuh lĕ, Nabi Isa lĕ ƀơ. Yơh pơ ai nao čang anăn, ñu anăn mta rizki ñu lĕ, mă nao ñu mtai lu anăn ñu. Hô, mơ̆n ai mơ̆n ta nao ka, ôi, anăn anăn. Tơl anăn Nabi Isa lĕ, faqala lahu, id bi iznillah, hơ̆ mtai nao wă nao đih tŏ ya kông wă anăn, mă nao ñu. Mtai tŏ tê lpĭ anăn wă ya kông nao. Wa fa ada turab maka ñu, kơ hô čang čiơ, lau ya kông, wallahu a'lam. Tơl maka, insya Allah, lŏn akan anei bahas lĕ, hŏ Nabi Nuh anei nao kal tŏ tŭm anei. Insya Allah. Anăn hrăm. Ya. Bismillah.